Molweni, igama lam ndinguZikhona. Ndiyanamkela nalo umboniso olandelayo. Sisaqhubekeka ke nokwenza imizekelo yokusombulula ii-equations. Njengoba ubona nangoku uba sinikwe umzekelo wokuba masisombulule kwezi equations zisinikiweyo. Makhe sifunde uba ezi equations zithini na. I-equation yokuqala ithi u-3t xa idityaniswe no-4g benza u-6. Ithi eyesibini u-negative 6t odityaniswe no-g wenza u-6. Ezi equations zizi-two zimbini ke ngoku zifuna thina sizisombulule. Sisombululwa njani ke ii-equations? Khumbula kaloku besitshilo ngoba siqala i-algebra ukuba xa usombulula ii-equations kufuneka wazi ukuba uthi umele ntoni kwaye uG umele ntoni, kuba kaloku uT noG ziimpawu ezibekiweyo endaweni yenani. Ngoku kufuneka ke thina sikhangele elaa nani. Ngoko ke sizawuthi sisebenzise indlela yokuthi sisombulule le nto siyifunayo. Zininzi ke iindlela esingathi sizisebenzise ukuze sikhangele uba lo T no-G bamele ntoni na. Uyakhumbula kweminye imizekelo singasebenzisa ukuba sizobe, so senze uba ke ngoku senze iigrafu, okanye singasebenzisa indlela yokuthatha sibeka le kuthiwa ngalasemzini substitution, apho uthatha enye into uyibeke endaweni yenye ukuze ufumane isombululo. Kodwa ndifuna kulo mzekelo sisebenzise le ndlela ekuthiwa yi-elimination, into ethetha uba ke ngoku sisusa enye into ukuze kaloku sifumane isisombululo. Ukuze ke sikwenze oku kufuneka ii-equations ezi zethu zombini zibe nokufana okuthile. Uba uyazibona zombini zino-t no-g, kufuneka ke phakathi ko-t no-g ibe khona le izawuhlabeka isuke ukuze kaloku sifumane enye. Ngoku ke masikhe sizame ukwenza oku. Ndizawuthi ke ndiphindaphinde le equation yokuqala ngo-2 ukuze kaloku izawuba bufana nale yesibini ukuze zizohlabana. Uma ke ngoku ndiphindaphinda ngo-2 le equation yangentla, sizawushiyeka no-6t odityaniswe no-ag benze u-12. Sitsho sibeke ngoku nalaa equation yesibini apha ezantsi kwayo, yile ke ndibhale apha ngosiba olubomvu. Uyabona ke ngoku uba ii-equations ezi zombini zibuyelelana, kwaye uyabona uba ke ngoku laa 6t no-negative 6t bazotsho bahlabane kushiyeke iqanda, ukuze ke ngoku sizoshiyeka no-g, ukuze ke ngoku sizokwazi ukusombulula u-g. Yeyona nto ke ndifuna uyibambe ke apha kule ndlela yokusombulula i-algebra nee-equations, ukuba kumele kubekho ehlabanayo phakathi kwezi mpawu zombini, u-t okanye u-g. Khumbula uba ungakhetha nayiphi na. Mna kule umzekelo ndikhethe u-t, singakhetha no-g uba ahlabane, kodwa ibonakala u-t elula kulo mzekelo. Uzohlabana ke laa 6t no-negative 6t, sishiyekelwe ngu-8g. Xa simdibanisa nomnye u-g izawuba ngu-9g kaloku, asimlinganise no-12, simdibanise no-6 ibe ngu-18. Size sahlule ke ngoku ngesithoba ngo-9 macala, sishiyeke no-g olingana no-2. Into ethetha uba sesifumene isombululo sethu sokuqala, into ethetha uba u-g ulingana no-2, into ethetha uba endaweni ka-g singabeka u-2. Masiqhubeke kuba kaloku asikagqibi, kufuneka sifumane no-t uba yena umele ntoni na. Masithathe le equation yesibini lethi negative 6t plus g ulingana no-6, sithi endaweni ka-g sibeke u-2 uba kaloku sesimazi u-g uba umele u-2. Sithi ke ngoku negative 6t simdibanise no-2 ulingana no-6, sitsho ngoku sisuse u-2 macala. Khumbula into eyenza ngasekhohlo funeka uyenze nasekunene. Sishiye ke ngoku no-negative 6t olingana no-4. Ukuze ke ngoku sifumane isisombululo kufuneka ke ngoku sohlulahlule macala ngo-negative 6t, ukuze kaloku soshiyeka nothi. Kaloku eyona nto siyifunayo kuyo yonke le nto nguthi, sifuna ukwazi uba uthi umele eliphi na inani. Xa ke ngoku senze loo nto leyo sawufumanisa uba u-negative 6t simhlulahlule ngo-negative 6, bazawuhlabana u-negative 6 no-negative 6, kutsho ngokushiyeke uthi u-4 ke ngoku umhlulahlule ngo-negative 6 ngu-negative 2 over 3. Uyayibona ke ngoku uba sigqibile ke ngoku, kwaye siyayazi ke ngoku into yokubana uthi umele u-2 over 3 no-g umele u-2. Sifumana ke ngoku isisombululo. Ungatsho ke nawe uphinde uyebuyisela ke ngoku kulaa equation yokuqala, ufake phaa endaweni ka-t u-2 ohlule kathathu, endaweni ka-g ubeke u-2, ubone uba sasifumana na. Sisombulula ubona uba sawufumana na into ezawungqinelana na.